Hujan. Balik lagi di channel saya DLDNI 25 Pekawalan semuanya. Nah, hari ini kami mencoba mancing sapit biru udang galah Pekawalan semuanya. Semoga hari ini bisa dapat rezeki yang banyak. Ikuti perjalanan saya ya. Nah, ini spot kami yang pertama di sungai Arut. Mencoba keberuntungan, siapa tahu nanti udang galah bisa naik. Aduh, lapas. Kali ini saya menggunakan umpan ini Pekawalan. Saya mencoba umpan anak udang. Ada
pancing tradisional. Nah, ini spot yang kedua pekawalan. Spot yang pertama tadi belum menemukan rezeki. Terpaksa kami pindah dulu. Semoga di spot yang kedua ini kita bisa menaikkan udang galah. Nah, hari ini saya ditemani sama teman saya, Chandra. Dan juga ini istri saya. Dan di belakang sana ada Upri. Itu pemancing legendaris. Nah, sarapan dulu pekawalan. Ini menu pagiku. Kita sarapan dulu sebelum kita menaikkan udang galah. Nah, saya mencoba 2 pancing pekawalan. Yang satu saya pakai pancing legendaris. Nih, reelnya juga. Nih pancing legendaris nih seperti ini. Nah ini. Dan yang satunya ini saya coba menggunakan umpan anak udang. Ini pancing modern. Jadi pancing mana yang duluan akan menaikkan udang galah. Oke. Iya, strike kah? Ternyata strike sana. Ujung sana, pinggir yang. Wow, lihatin ke sini. Galahnya mantap. Saya atas strike, teman-teman. Coba lebih semangat lagi. Upri strike duluan, teman-teman. Apanya? Truk. Anak babon. Truk lagi, truk lagi. Truk lagi. Mantap. Naik juga. Galuh, bukan galah, galuh.